Lakini kuna ati aciari ba cukuru ya primary Yali wandini ya Muthara Tiania East bakutheta ni kira bakua kwina aritani babaingi ba ECD bethirite nindi bacieyene kuthomithia cukuru na baina kinya barua cia TSC indi batetikiri nindi kanya ka kwandikwa ni thirikari ya Meru. Kiri mutaratara uria withirite ugitana mbere, barua batitikirie mwarimu aritwa guntu kungi na gwikwa ndene ya cukuru o riu baina arimu baria bakubatara. Mwandiki twa ndeto John Thiga na utwa ndeto ii. Aciari aba bakuuma cukuru ya primary ya Liira yi wondi ya Muthara gicigo bunge ya Tigania East ibonanitie kuria kwonerwa kwa ikira bakuuga imuthucanirie wa arimu ba ECD buro kuthucanua kagitani gaka. Bakiuga arimu baa batwire kuthomithia aana bao batiumbite kwigua bakira itho na ritho riega mwankira au na ibaumbite kwigua bakira kuthucua kimuthucaniro uthiite na mbere. Kiri arimu betu baa ba ECD twatutwire abo twi nabo miaka 7, aki shortlisted, ba shortlisted batikuo. Na tukariara sana, na atia muntu ungi umbikia kwia akethira ari umwe wa okuya uturitanira na baa betu, na tutwire na arimu baa miaka iu yonthe tutwire abio, bai frontier utibio bona. Ndaigua bubui muno nkorone ekwa, ndikwia kwona arimu bau, ma mwaka wa 2019, tucabite nabo kuntu kuu, irio banjie kututanguria volunteer, itutanira na betu. Riria Turukana na Samburu baya nutura, tutima umwe kaana kai mongo, kangi kai ituro, bangi baete na njara, butituro bakiuga mbu, na tutwabathara nontu micii ina ruru iri ti na itiiri. Twaigua tu turi aciari, itwinyirikite, na twona turi thirikari tu kwenda kuu, batwandikire arimu bau, nontu bakaya twandika arimu bau bangi bakia kwia, barimite muunda uu wonthe na mwanka mwarimu ungi akeja kwona akwandikwa, tutikwa bubwea, batunya, batu twingwa twatunya ikirumi. Koguo antu batiga kwi mbeca tubaria, ka bairutaniritie, bo beterete thirikari iyoboya ibandika thirikari ya county. Arimu bau bumenye bo mbere, ngavana inya choki cia cukuru, turamu tuongwa mauku, ibi bonthe ibo bairwamirira na kuiciurira mbere cukuru yoyo i thirikari. Kuu twina ururu bunene sana, tukirawa batikwandikwa. Narende barombete thirikari ya ngavana Mutuma M'Ethingia utigira ni kuraithiria arimu baa na ritho ria mwanya, nontu bwaya kwithirwa tibo bakathi na mbere na kuthomithia aana bao, tie mwarimu ungi kauma guntu aya kubathomithiria na cukuru ino na baa batetwe. Twitikirie arimu baa betu bandikwa, na bau bangi bandikirwe abo bo tutikumenya, guti mwarimu akauma ndene ya cukuru ii. Iromba riakwa ni ki thirikari ya Mutuma M'Ethingia, na twire arimu bau betu uu bakari, bu tukwenda twandikwa bakari, bakari tubendete, turi aci tubendete, na tutenda mwarimu ungi bu tweya. M'Ethingia, wethe ati nawe aki mantu ya, batu uti mwarimu ungi akinya cukuru ii, wethe bati utwandikira, twetere next regime, kana twandikwe ringi tukorwa andikwa, lakini no baa bagamba bandikwe mbere. Riu baa bangi bonthe bakendeka inya benda 30, ibe batwandikire, lakini baa betu tutwire abo baikwamba kwandikwa mbere. Guti mwarimu mweni akaukuma na ngiti ii, aumite na angi aite cukuru iti baria turi abo. Nanga ukea kwitha itukwenda zaidi ya arimu baili baria turi abo, o bathatu no ee kuuma ona thirikari ikenda umuruta tuti na thina. Kiripotera ndeto cia Weru kuuma cukuru ya primary ya Lee gicigo bunge ya Tigania East, mbetawa John Nthiga.